Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab kuv cov fan los yog kuv cov client tag nrho nej sawv daws. Zoo siab nej tseem caum caum kuv thiab nrhiav kuv, txhawb nqa kuv, pab kuv, support kuv los tau ntau lub xyoo lawm. Kuv muaj lus zoo siab ua nej sawv daws tsaug na. Kuv yog Michael Txawj Toog Xeem Yaj. Hnub no kuv yuav los muab daim clip los daim video no piav peb los txog hais tias txog lub caij ua se lawm, nej yuav npaj ntaub ntawv dab tsi thiaj txhij rau nej nqa mus ua income tax no na. Mas kuv yuav piav li ntawd rau nej. Ua ntej nej yuav npaj hais tias nej yuav mus ua se rau ntawm ib tug leej twg los kav liam, nej yuav npaj mus no ces cov ntaub ntawv nej yuav npaj li no na. Qhov thib ib, yog nej ua hauj lwm rau company los rau qhov twg no ces nej yuav npaj kom tau, kom nej daim W-2 tuaj txog. Qhov ob, yog hais tias nej tso nyiaj rau thab na khas na, tso nyiaj thab na khas no ces nej yuav tau npaj tos daim form hais tias 1999 ITN no tuaj tom bank tuaj na. Ho yog nej muag khoom online lauj, sell khoom online lauj, los yog li ntawd es PayPal yuav them tau rau nej, Venmo them tau rau nej no ces nej yuav tos kom tau daim form 1999K. Ho yog nej ua hauj lwm rau lwm tus lawv, nej tsis yog employee rau lawv na, nej tsis yog ib tug neeg ua hauj lwm rau lawv, nej mus ua rau lawv, lawv them nyiaj rau nej xwb, es ib yam li contractor rau nej xwb no ces nej yuav tau tos daim 1999 NEC na, daim no lawv xa tuaj rau nej. Ho yog nej mus ua hauj lwm tham mab das rau ub rau no es lawv them nyiaj rau nej, rau nej khoom tom twg los nej mus ua no ces daim form no yog 1999 MIS, yog miscellaneous income no na. Daim 999 miscellaneous, daim no yog nej yuav tos tuaj. Ho yog nej ho muaj vaj muaj tsev na, muaj vaj muaj tsev, muaj property tax los yog muaj property li ntawd, nej ho tos nej npaj hais tias, tej zaum kuv yuav mus, kuv yuav itemize kuv lub vaj, kuv cov nqi no rau kuv qhov tax thiab no ces nej yuav tsum tau tos daim 1999 mortgage statement tuaj tom bank los yog tom qhov chaw txais nyiaj rau nej yuav vaj yuav tsev tuaj na. Ho yog hais tias nej ho muaj cov tub cov ntxhais los yog nej ho leej twg tseem kawm ntawv es nej ho yuav npaj tos ua thiab no ces nej yuav tau tos daim kaum es nej ho txais nyiaj na, nej txais nyiaj los kawm ntaub kawm ntawv lawm no ces nej yuav tau tos daim 1998E na, yog lawv hu ua student loan statement na, daim ntawd yog li ntawd. Ho yog hais tias nej ho kawm ntawv, nej kawm ntawv college los ntawd muaj tus tub tus ntxhais los yog nej ho kawm ntawv nyob rau college li cas, nej ho thov nyiaj los ho thov financial aid los tej ntawd pab nej kawm ntaub kawm ntawv no ces nej yuav tau tos daim form tias 1998T na, lawv hais tuition statement no tuaj tom tsev kawm ntawv tuaj na. Daim no yog nej nqa mus rau lawv ua tax thiab. Tej zaum yog hais tias nej kuj tau daim no nej kuj tau nyiaj rov qab tej zaum nej thiab na. Daim no yog nej ua, yog tias nej ho them ntau rau lawv los lawv kuj yuav muaj ib qho pub rau nej thiab. Daim 1998T tuaj tuition statement no tuaj tom tsev kawm ntawv tuaj na. Ho ib daim ntxiv yog hais tias nej ho noj nyiaj poob hauj lwm no yog unemployment benefit no, yog nej ho noj nyiaj poob hauj lwm no ces nej poob hauj lwm lawm nej ho mus thov nyiaj no ces nej yuav tau tos daim form 1999G na. Mas daim no tuaj txog, cov form no tuaj txog rau nej tag mas nej mam mus ua, nej mam mus ua ces thiaj li tsis chuam tshuam thiab thiaj tsis ua li Meskas, nej thiaj tsis delay nej lub sij hawm thiab nej tsis delay nej cov ntaub ntawv uas nej yuav xa mus rau IRS na. Yog tias nej npaj hais tias yog nej muaj li no lawm no ces txhob rawm maj mus ua, tos cov no tuaj txhij tso nej mam li nqa mus rau cov ua tax ua rau nej na. Es yog tias nej mus nej tsis muaj cov no ces nej mus ua tag lawm ces hnub puav cov no mas tuaj tom qab ces nej yuav kho yeej yuav tau thiab tiam sis yeej yuav qeeb zog lawm na. Ces nej yuav tau tos tom qab yog tias nej ua tax tag, ua file nej cov tax tag lawm es nej mam tau txais cov form no tom qab es nej yuav muab cov no ntxiv rau no ces qhov zoo tshaj yog nej yuav tau tos kom nej cov refund ntawd tuaj tag na, tuaj tag mas nej mam li amend rau lawv, nej mam muab ntxiv rau ces lawv thiaj tuaj tam sim mas ntev os. Ces qhov no yog ib qho tsis yooj yim rau nej sawv daws. Ces kuv hnub no kuv thiaj muab hais tias cov form nej yuav tos thiab nej yuav npaj ntaub ntawv dab tsi mus tax vim txhua txhua ib txhia lawv hu thiab lawv text rau kuv lawv hais tias txog caij peb ua se lawm, peb yuav npaj ntaub ntawv dab tsi tuaj rau koj ua se los npaj ntaub ntawv mus ua se No ces kuv kuj tsis paub hais tias nej muaj dab tsi yom. Ces tej tus kuj tias muaj W2 xwb, tej tus kuj muaj lwm yam no ces kuv thiaj piav rau nej hais tias yog nej tsis muaj lwm yam, tsis muaj nyiaj nyob tom npeej, tsis muaj kawm ntawv tsis ua no ces nej tos tib daim W2 xwb na, ces nej coj mus ua tau lawm. Tiam sis yog ho nej ho muaj lwm yam no ces nej muaj li, nej ho yuav stock lauj, 401k lauj, es nej ho rho nyiaj tawm na. No ces yog nej rho nyiaj tawm hauv nej qhov 401k no ces nej yuav tau tos daim 1099-R na, daim no tuaj txog nej mam li nqa mus ua thiab. No ib daim form yog li no, kuv muab piav me ntsis li no rau nej. Cov no cov ntaub ntawv nej yuav npaj tos na, nej yuav npaj txhij nej mam nqa mus ua tax nej thiaj li tsis khuam nej na. Ho muaj dab tsi tshuav dab tsi no los ho comment rau kuv, kuv mam li ho sau ntawv rau nej los yog kuv mam li ho teb ntxiv rau nej. Es zoo siab ua tsaug sib ntsib dua.